الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, укх шин-кхаь шера вай мехка нах кӀезига хьайра боахаш, особенно укх мархий бутт болабенначул тӀехьагӀа нах корзагӀа болаш, цхьа моттиг я ламаза ханах лаьца. Ламаза ха цхьан маьждиге цхьан хана кхайкаш, цхьан маьждиге кхыча хана кхайкаш, кхоалагӀа дола маьждигаш кхыча тайпара кхайкаш. Нах фу де деза тха, мала де деза тха, хьанца марха даста деза тха, хьанца марха дехка деза тха, яхаш нах чӀоагӀа хьайра болаш. Дукха хаттараш тел, дукха нах тӀаухаш. Вай, бакъдар аьлча, из тайп-тайпара ламаза кхайкар из моттиг вай мехка хургьяцар, кӀезига вай дегамашкара хьагӀаш, дорхалаш, гоамал, хӀуттаренаш вай дӀаяьхача, из хӀама хургдацар. Цхьабакъда тхьовра денз хьа, массайтта шу хьалха денз хьа, дукха хьалха денз хьа, вай цига, вай мехка хинна бола, боккхагӀа бола Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта, расписани вӀашагӀъелла, вай цига тешаме йолча, оаха иштта хургья вайна аьнна, массане барт а баь, цхьа расписани вӀашагӀъелла, расписани Ӏооттаяь, марха дехкар, марха дастар, ламаз дар цу цхьан расписане ца долаш, хьадоагӀаш дар вай мехка кӀезига цхьацца хьагӀаш, дорхалаш, гоамалаш, хӀуттаренаш юкъе чуяхкалца. Тахан цу тӀагӀолла, цу хӀуттаренаш тӀагӀолла, вай цига тайп-тайпара расписанеш яь, тайп-тайпара марха дастар, марха дехкар, ламаза ханаш тайп-тайпара латташ моттиг нисъенна. ТӀаккха цунца цу ламаза ханах хетта, е марха доландаь, хӀана аьлча е марха Дала ший ха теха долаш дола Ӏибадатех Ӏибадат да ер, Дала шийна ха хоадаь Ӏибадат да ер. Эггара хьалха Дала ший общем мархий бутт 30 ди хоадаьд укхо, цул тӀехьагӀа хӀара ди хоадаьд укхо. ХӀана аьлча Дала ший Къуръан чу йоах вайга: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. ХӀай иман дилла нах, хьалха дӀадаха умматашта фарз дарах тарра, царна тӀадилларах тарра, шоана декхар де, фарз де, марха кхабар тӀадиллад шоана, шо Даьлах кхераш шуга хургдолаш, Даьла бехк лорабар шуга хургдолаш. Уж шо марха кхабар шоана тӀадилла долаш дола фу ха я аьлча, أياما معدودات, къоаста пӀелгашца дагардаллал долаш дола, дагардаллал долаш дола денош да. Из дагардаллал дола денош яхар цунах ловш дар фуд? شهر رمضان, мархий бутт ба. Иштта хӀара дийнахьа из кхаба дезаш дола Ӏибадат а, хӀара дийнахьа кхаба дезаш цу марха а ха хоадаьд вайна Дала. Мича хана дӀаволавала веза, мича хана чакхвала веза. Цунах лаьца йоах Дала Къуръан чу: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Вай марха дехкача хана цу бийсан чухь даа а даа, мала а мала, са белгало гучаяллалца даа а даа, мала а мала, са белгало гучаяьнначул тӀехьагӀа юха озале, марха кхабар дӀадоладе, ثم أتموا الصيام إلى الليل, цул тӀехьагӀа из марха кхабар дӀакхоачашде бийсанга дӀатӀакхаччалца. Цудухьа бийса яхар фу яхар да аьннад Ӏаламнаха? Бийса яхар да маьркӀажа ламаза малх чубиззалца, маьркӀажа ламаза ха хьаотталца. Къормо Ӏаьржа, сигала мел бола седкъа арабаьнна, бийса хиллалца яхар дац цунах ловш дар. غروب الشمس, шарӀо ювцаш йолаш йола غروب الشمس, то есть малх къайлабаллалца яхар. Из малх къайлабалар мишта хила деза? Из фикъхӀа жайнашка Ӏаламнаха хьахьийхад вайна. Хьахьийха-хьийха, Ӏаламнаха довза долаш латташ да. Ӏаламнаха йоах, из малх къайлабалар мишта хила деза аьнна аьлча, нагахьа санна хьо вахаш йолаш йола моттиг, хьа расположени, хьо вахаш йола, хьа мохк уллаш йола моттиг нийсача метте уллаш бале, дӀахьежача цӀена горизонт гу а гуш, дӀахьежача малх чубизар гу а гуш, нагахьа санна малх цу горизонта Ӏокъайла маца боал гу а гуш, нагахьа санна цӀенача метте чукхийттача вахаш воацаш, е айеннача хьо вахаш вале, е нийсача метте хьо вахаш вале, цӀена горизонт гу а гуш хьо вахаш вале, цу горизонта из малхий диск Ӏокъайла ма даьнналга, из диск полностью дӀакъайладаьнна даьлча, марха дастар маьркӀажа ламаза ха хьаотт, кхы цул тӀехьагӀа хьежа везаш вац. Цу метте марха хьадаста деза, цу метте маьркӀажа ламаз хьаде деза, кхы тӀехьа тетта йиш яц. Цул тӀехьагӀа кхы тӀехьа тетта йиш яц, тишшаме из малх за горизонт Ӏокъайлабаьннарг хӀама хинге. Но цхьабакъда цхьаькха йоах Ӏаламнаха: нагахьа санна хьо ваха моттиг чукхийта моттиг яле, е гонахьа лоамаш долаш, гонаш долаш, айенна моттигаш йолаш хьона гонахьа яле, цу лоама тӀехьашка, гона тӀехьашка из малх дӀакъайлабаьнна баьлча, цун диск цу тӀехьашка дӀакъайладаьнна даьлча, МаьркӀажа ламаза ха хьаоттац, марха даста ха хьаоттац. ХӀана аьлча горизонта Ӏокъайлабаьнна бац цу гона дӀатӀаэшта баьнна бар яхаш. Горизонта Ӏокъайлабаллалца сабар де деза. Цудухьа из моттиг вай мехка йоландаь, из гонаш, лоамаш вай моттиг, вай мехка доландаь, цу мел а Ӏибадат шеко йоацаш, тешаме леладе дезандаь, дизза леладе дезандаь, из цу гона дӀатӀаэшта баьлча кхоачам боацандаь, из гона дӀатӀаэшта баьнначул тӀехьагӀа тешаме из малх Ӏокъайлабаьннарг, за горизонт Ӏокъайлабаьннарг ховргда вайна, 10 минот вай Ӏатто, 15 минот вай Ӏатто, вай сабар дой аьнна, тхьовра хам болаш вай моллаш, Ӏаламнах, из ханаш ӀотӀатеха, из тешаме йола оагӀув хьаэцаргйолаш, шеко йола оагӀув юстара йоаккхаргйолаш, из кӀезига ха ӀотӀатеха, ламаза ха хьаоттае, цхьан бартанца ламаза ха хьа а йоагӀаш, моттиг яр вай мехка. Цудухьа цу Ӏаламнаха жайнашкахь яххача тайпара, нагахьа санна хьо чукхийттача вахе, гонахьа лоамаш долча вахе, цу гона тӀа ӀотӀаэшта баь, малх ӀотӀаэшта баь мара кхоачам бац, ӀотӀаэшта баьнначул тӀехьагӀа, цо цу лоама лакхе хьалтӀателаш йолаш йола сийрдал, цу лоама дӀакъайлаяллалца сабар де деза йоах Ӏаламнаха, малх цул тӀехьагӀа мара ховргдац хьо малх Ӏокъайлабаьннар. Цудухьа из моттиг теркалъяь, кӀезига ха ӀотӀатеха, моттиг нийсъяь вай мехка. Из оагӀув тешаме йола оагӀув я, маьрша йола оагӀув я. Ӏибадат, ший тешаме ший Ӏибадат лораде воаллаш волча сага, сиха ца луш, корзагӀа ца волаш, дийнахьа сарралца марха кхаьба-кхаьба, цхьа минот цо ха хилалехь, малх Ӏокъайлабалалехь, цхьа минот нагахьа санна цо марха хьалха цо доастий, марха хилац цунна, цхьа минот нагахьа санна цо ламаз хьалха дой, ламаз хилац цунна. Цудухьа къа ма дий сага, дийнахьа сарралца марха кхаьба, сихвенна цо марха хьалха даьста, нагахьа санна цо марха дохадой. Цхьаболчар оал, пайхамаро ма аьннадий, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара суннат ма дий сихонца марха даста. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Наха беркате бахар хургда цар, дика даха бахар хургда цар, марха дастар цар сихагӀа мел деча хана. Цхьабакъда, сихагӀа дар яхар фу яхар да? СихагӀа де деза, тешаме малх Ӏочубизарга хьайна хой, кхы тӀехьатетта йиш яц. Но цхьабакъда, тешаме малх Ӏочубизарга ха а ца ховш, шеко йоллашехь, вай гонаш доллашехь, лоамаш доллашехь, из кӀезига сабар дича, толашагӀа доллашехь, сихвенна суннат лораде воалл со аьнна, ший важиб долаш дола марха дохаде йиш яц саго, из лораде деза. Нагахьа санна тешаме малх Ӏочубизарга ховшехь, кхы а сабар де деза. Седкъий арадаллалца сабар де деза, къормой Ӏаьржа сигаленаш яллалца сабар де деза яхар, из харцахьа да. Иштта сабар деш марха тӀехьатеттар харцахьа да, но цхьабакъда, тешаме ха хьаэтта йий, тешаме йоацаш, шеко цига чу йоллашехь, сихонца марха даста яхар дац из Даьла Элчано яхар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цига чу толашагӀа дар фуд, кӀезига сабар де, кӀезига юха озавенна, хьай марха лорадар. ХӀана аьлча, тхьовра вай ма аллара, цхьа минот хьалха Ӏа марха дастача, марха деха дахь. 15 минот, 10 минот Ӏа сабар де, тешаме йола оагӀув хьаийца-ийца, Ӏа тӀехьагӀа доастий, марха а тешаме дахьа, ламаз а тешаме дахьа. Цудухьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга хьаяхар да, цо шеко йолаш долча хӀаманах, дегабуам шийга ваьхьа болаш долча хӀаманах лоралелаш, юстара довлалаш. ХӀана аьлча пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لعرضه ودينه». Шеко йолаш дола хӀама, дегабуаме долаш дола хӀама, цунах лоравенна волаш вола саг, цо фу даьд? Ший дин лорадаьд цо. Ший дин лорадаьд цо. Ший Ӏибадат лорадаьд цо. Ший Ӏамал лораяьй цо. Ший сий лорадаьд цу саго. «ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام». Цхьабакъда шеко йолаш дола хӀама хьа а даь, сихвенна, корзагӀвенна, шеко йолаш дола хӀама хьа а даь, нагахьа санна цо шеко йоллашехь, цо ший Ӏамал-Ӏибадат цо хьалеладой, фу дергда цо? Мичча хана вежа, мичча хана кхаьча, цо хьарам долаш долча хӀаман чу чувожа, ма хьарам долаш долча хӀаман чу чувала кхерам болаш ва-кх из. Хьарам долаш дола хӀама малагӀа да? Ха хьаоттале Ӏа марха дастар да, нагахьа санна ха хьаоттале хьа из марха нийслой, хьарам да хьона из. Цудухьа хьалха Ӏа дестача марха деха да, хьа Ӏамал еха я, хӀана аьлча Дала цу Ӏибадата отвести яь, хьахоадаь йолаш йола ха, нагахьа санна полностью чакхъяьлча Ӏа нагахьа санна марха дастар хьанийслой, деха да хьа Ӏамал-Ӏибадат. كراع يرعى, дӀахо йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хьадисагахь. Куц доаллаш, из мо волаш вола саг, шеко йолаш дола хӀама ший Ӏибадатагахь леладеш, шеко йолаш дола хӀама ший Ӏибадатагахь карагӀдулташ волаш вола саг, сенах тара ва из аьлча, كراع يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. Из сенах тара ва аьлча, дӀа наьха карт юхе ваха, наьха беша юхе ваха, наьха кхана юхе ваха, доахан Ӏул, жи Ӏул дорзаш волча сага тара ва из, йоах цо. ХӀана аьлча цига Ӏа жи Ӏул доахан дӀатӀадигача, наьха беша, наьха карт, наьха кхада, мичча цхьа устагӀа баьнна, ши устагӀа баьнна, цхьа бежан даьнна дӀатӀадала тарлу цо, наьха доазон тӀавала тарлу цо. Цудухьа из морг а, Дала хьарам даь долаш долча хӀаман, Дала могадаь доацача хӀаман чувала тарлуш ва из, из цу хӀаман цу доазон дӀайихьача. ТӀаккха йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ألا وإن لكل ملك حمى، وإن حمى الله محارمه». ХӀара паччахьа, хӀара даь ший доазув да хьона, ший ков-карт да хьона. АллахӀа доазув, АллахӀа шийна оттадаь дола доазув малагӀа да? محارمه, цо Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш да хьона. Цо Дала хьарам даь долаш дола хӀамай доазонаш лораде деза вай. Цудухьа вайна ламаза ха отвести яй, из ламаза ха тешаме, АллахӀа цу Ӏибадата отвести яь ха тешаме хьаэттарг ха а хайна, из тешаме дий хайна, хьай Ӏибадат маьрша дий хайна, тешаме дий хайна мара, саго ший Ӏибадат хьа ца дастар мара, хьа ца дастар толаш а да, маьрша а да цунна нагахьа санна хьай Ӏибадат, Ӏамал лорае воале из бусалба саг, из лорае езаш ва бусалба саг. ХӀана аьлча Пайхамаро цхьан хьадисагахь йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». Хьайна шек вар дита а дитий, шек воацаш йолаш йола оагӀув хьаэцалахь, шек волаш йола оагӀув йиталахь. Цудухьа вай деш дола Ӏамал, вай езаш йола Ӏибадат, вай ма хулла шеко йоацаш йолаш йола оагӀонаш харжа гӀерташ хила веза бусалба саг, цу хӀаман сутара хила веза бусалба саг. ХӀана аьлча марха хьалхагӀа дастар унзара болх ба, хӀана аьлча цунах лаьца Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дола къамаьл да-кх. Абу Умама аль-Бахилийчо аьннад. Абу Умама аль-Бахили Пайхамара уллув лийнна болча новкъостех новкъост ва-кх. Цхьан дийнахьа Пайхамаро аьлар, аьннад цо, Ӏалайхи ссалату вассалам, вижа уллар ше, тхьайса уллар ше наб кхийтта. Цхьа ши саг хьатӀавена, дехьара-сехьара пхьарсаш хьалаьца-лаьца, хьалгӀатта аьнна, хьалгӀоттаве, дӀавигар со. Вига цхьа лоам духхьал дӀатӀаоттавир со, цхьа чӀоагӀа хьатӀавала низ хала болаш, хала болаш лоам бар, хьатӀавала укх лоама тӀа, аьлар сога. Де, укх лоама тӀа воалларгвац со, низ хала ба ер, хала ба ер, аьнна, аьлар ше. ХьатӀавала, оаха новкъостал дергда хьона, аьнна, цар новкъостал деш хьатӀаваьлар ше. Цу лоама юкъе ше кхаьчача, чӀоагӀа цхьа унзара бетта мухь хезар шийна, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЧӀоагӀа цхьа во бетта мухь хезар шийна. ЧӀоагӀа ийрча гӀараш яр, ийрча цӀогӀараш дар. ТӀаккха ше дӀавугаш болча цу новкъосташка хаьттар аз: «Фу нах, фу мухь ба ер, фу ийрча, чӀоагӀа ийрча гӀар я ер, чӀоагӀа во оазаш я уж. Фуд из?» — аьнна аьлча, «ЖожагӀате боахкача наьха, цар бетташ бола мухь ба из», — аьнна аьлар шийга. ТӀаккха дӀахо доладенна, дӀахо дӀадахар тхо. ДӀахо тхо долхаш цхьа нах бар, мӀараш теха, кук оажагӀа мӀараш теха, кук кортош кӀалхьа долаш, когаш лакхе долаш, хьалъэхка бадаш. Дехьа-сехьа бордаш дӀадоадаь, бордаш долаш, цу багара Ӏоухаш цӀийнаш долаш. ТӀаккха: «Ва, ер фуд, ер фу нах ба, ер тамашийна болх ба?» — аьнна, хаьттар аз сайцара новкъосташка, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цар жоп далар шийна, йоах: «الذين يفطرون قبل تحلة صومهم». Е нах дер ба, аьлар, шарӀо яхача тайпара, шарӀо хьаоттадаь йолаш йола ха хьахинна ялалехь, ха хилалехь марха досташ хинна болаш бола нах ба ераш. Цудухьа иштта унзара дийцад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ха хилалехь марха дастар. Цудухьа ха хилалехь марха дастар хьарам да, йиш яц. Цудухьа из ший ха хиннай, ха хиннаяций тешаме ха а ца ховш, ца а досташ марха, тешаме ха хиннарг ховш хинначул тӀехьагӀа кӀезига дӀатӀехьатетта дастар толаш да цунна. ХӀана аьлча тхьовра Пайхамаро ма аллара, Ӏалайхи ссалату вассалам, из шеко йолаш дола хӀаман юстара ваьнна волаш вола саг, дегабуаме долаш дола хӀаман юстара ваьнна волаш вола саг, «فقد استبرأ لعرضه ودينه». Ший дин а, ший сий лорадаьд цо, ший дин а, ший Ӏибадат, ший Ӏамал цӀенъяьй цо, лораяьй цо. Цудухьа цу хӀаманах лорадала деза вай, вай ма хулла, массанена а, массанега яхаш, вай юкъе йолаш йола хьагӀаш, дорхалаш дӀаяхе. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даиман цхьан бартан тӀа хила, цхьан хӀаман тӀа хила яхаш дӀадехаш латташ да-кх вайга: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Дала Къуръан чу из хӀаранена зӀамига чу воккхачун тӀа довзаш да из аят, массане хьадувцаш. Но цхьабакъда цхьа саг вац из цу аято яхар хьадетаргаш. Цудухьа вайна дезар хьаэцаш, вайна ца дезар дута-дуташ укх динах, нагахьа санна вай леладоахкийта, вай леладечох дин хургдац, е хӀама хургдац, дош хургдац. Цудухьа цу тайпара ма хила, Даьла Элчано вайга къамаьл де, хьадаь долаш дола къамаьл да, АллахӀо ше вайга деш долаш дола къамаьл да: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين». ХӀай иман дилла нах, дизза бусалба хила шоашта, йоах Дала Къуръан чу, дизза бусалба хила. Шоашта дезар хьаэцаш, шоашта дезар ца эцаш. ХьагӀ дӀаяккха аьлча, укх метте шоашта езача метте хьагӀ лелаеш, футтаренаш ма лелае аьлча, шоашта лелае, шоашта эшача метте шоашта хилча бахьан футтаренаш лелаеш. Гоамалаш дӀаяха аьлча, шоашта эшача метте гоамалаш лелаеш. Цу тайпара ца хулаш, дизза бусалба хила, дизза шоашта дӀадаь долча амри нахьи лораде. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Ма дулл шайтӀан наькъашта тӀехьа ма дулл, шайтӀан лара тӀехьа ма дулл, шайтӀанца гӀа баьккхе ма гӀо. إنه لكم عدو مبين. Из-м шайтӀа шоана боккъал шун моастагӀа да шоана. МоастагӀчо дикадар хьехаргдац шоана. Дикадар хьехаргдац, водар мара хьалхадоаккхаргдац, хӀана аьлча вай тоадалар дезаш, вай барт хилар дезаш, вай цхьоагӀо хилар дезаш, вай дикача хӀаман тӀа хилар дезаш дац иблис, шайтӀа. Вай АллахӀа яхачунах вай юстара довлар, амр-нахьи вай лора ца дар, вай цхьан барта тӀа ца хилар, цхьа цхьоагӀо ца хилар дезаш да. Цудухьа из шайтӀа ларах вай ма хулла ца даха гӀерта деза вай, АллахӀа яхачунах мутӀахьа хила гӀерта деза вай. ТӀаккха цу ламаза ханах лаьца, ламаза ханаш тхьовра вай ма аллара, вай мехка, вай мохк уллаш йола, вай мехка расположенега хьежжа, уж гонаш, лоамаш доландаь, вай тхьовра хинна бола Ӏаламнаха из теркалдаь, из тешаме хургдолаш. Хьаоттаяь расписани ма яр из хьалха хиннар, тахан латташ я из, основной массо лелаеш. Цхьабакъда тахан тайп-тайпара расписанеш араяьннай. ХӀана аьлча, цхьаболчар по всему миру пхиъ-ялх цхьа центр я, уж мо йолаш йола ханаш определять еш, ламаза ханаш определять еш. Местный координаташ царна цу чу по интернету дӀа ма тесsinге, цу ламаза ханаш хьааралуш. Эча со хьежав цу чу. Ӏуйра ламаз, из аз цу каждый центре, из координаташ дӀатассача, Ӏуйра ламаза ха ши центр яцар вӀашагӀйоагӀаш. Ах сахьат даже юкъе разница йолаш яр цхьаяраш. Из центраш, масала, цхьа центр хьалла Макка университете, Уммул-Къура яха университете я, цхьа центр хьалла метте Египте я, цхьа центр хьалла Иране я, укх метте Совет муфтиев России яхаш цар я, уж ламаза ханаш определять еш. ТӀаккха цхьацца болчар хьалла Макка, Уммул-Къура цар определить яь ламаза ханаш, уж тешаме я аьнна хеташ цхьаболчар цига уж дӀачутайсий координаташ, цигара хьаараяьхий расписанеш, маьждигашка хьалъаьхкаш, цунца цхьана ламаз де деза, ламаз чакхдаха деза яхаш хӀама леладу. Цхьабакъда вай мехкара Ӏаламнаха, вай местный расположени теркалъе, вай укх метте на месте долаш дола хьал теркалде, Ӏооттаяь расписанеш я, тешамегӀа я, маьршагӀа я, 10 минот, 15 минот Ӏа сабар даьдар аьнна, Ӏибадат дохаргдолаш хӀама дац, хӀама кӀалдусаргдолаш хӀама дац. Но цхьабакъда тахан санна вай дӀадолхе, тахан санна хӀара ший лоӀам мел болчо, шийна дага мел дийхачо расписанеш хьаарайоахаш, расписани маьждигашка хьалъетташ, хӀаране кисара расписанеш хьалйоахаш вай дӀадолхе, укх сахьте хӀара маьждиг, хӀара маьждиг ший-ший расписани йолаш хургда, юрта кхоъ-диъ маьждиг я. Кхаь тайпара, диъ тайпара кхайкаш хургба. ХӀара цӀагӀа ший-ший тайпара расписани хургья. ХӀара цӀагӀара бараш, укх цӀагӀа бахараш, укх цӀагӀа бахачарца цхьана марха ца досташ, е ламаз ца деш, цу тайпара раскол дӀагӀоргья тахан санна вай дӀадолхе. Из хилийта йиш яц, боккъал цунах лорадала деза вай, цунах озадала деза вай. АллахӀа ше дикача хӀаман тӀа уйла гулъйойла вай, дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Вай дегамаш воча уйлах, хьагӀах, дорхах, кхы дӀа а хӀу дола воча хӀамах Дала ше ӀоцӀенйойла. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.